Trin. Je vous assure, asma tuɣ les moyens de téléphone. Trin. Le service après-vente ɣef Bouteflika, bonjour. Oui, azul a gma, ansa d-tessawaleḍ? Ur teẓriḍ ara ansa d-tessawaleḍ. Teẓriḍ au moins anwa ara tessawaleḍ? Ur teẓriḍ ansa d-tessawaleḍ, ur teẓriḍ anwa ara tessawaleḍ. Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ à peu près anda telliḍ? Ma d abeḥri n lebḥer i k-d-iwten, neɣ d abeḥri n udrar, neɣ d anaɣur n ṣṣeḥra? Rien de tout ça. Yeẓra à peu près ma di sud i telliḍ, neɣ di l'ouest. Rien. Yeɛreq-ak le sud akked l'est. C'est juste. Ah, tu es désorienté. Ẓer amek ara txedmeḍ a gma, neɣ aya? Tu sais ce qu'il te reste, neɣ aya? Ad tezzenzeḍ la veste. Ay, wallah, ma tiɛad, non. Ad tezzenzeḍ la veste bac ad, je sais pas, bac ad tkecmeḍ s stop. Neɣ ẓer amek ara txedmeḍ, neɣ? Bnu-yas lvilla uɣanim. Trin, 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 je vous assure, c'est ma soirée moins attentive. Oui, allô? Azul. La Kabylie, anṣuf yes-k si la Kabylie, a gma. D acu i k-id-yecqan? Bon, promis-aneɣ, acḥal-agi n 99-nni, tennam-d votiḍ kan ɣef Bouteflika, abaraj-agi n Wad Ɛisi, d lbira ara d-yesservi. Eh ben, si 99-nni ara kkateɣ i lbira, c'est pas grâce à ce barrage n Bouteflika, c'est pas grâce à Wad Ɛisi, c'est rien du tout, à lǧib-iw. Y'en a marre tura, y'en a marre tura, ilaq-aɣ ad ɣ-d-tefkem. Soit di lbira-nni i ɣ-tepromim, neɣ cṭaḥ puma seg barrage n Wad Ɛisi, nfut! Ay aḥbibi, yeffeɣ-ken yeɛqel ciṭṭaḥ, parce que 99-nni i d-nusa ɣur-wen, nenna-yawen-d belli tvotiḍ kan ɣef Bouteflika, abaraj-agi n Wad Ɛisi d lbir ara yesservi, lbir! Ah oui, d lɛaṣima, va d-iniɣ, d lɛaṣima, ih! I nekkni acu ara ncuf? Kenwi, bnut yebir. Ma kan sekran s négocier les contrats. Trin, trin, trin. Je vous assure, ma les moyens d'archives. Service après-vente à Bouteflika, bonjour, bonjour. Oui, bɣiɣ ad hedreɣ i Bouteflika, ma ulac aɣilif. Ah ouais, c'est pas possible. Il est au rayon surgelé. Congelé. Uma hedreɣ ihi. Eh ben, aql-ik theddreḍ akked Bouteflika. Oh, ad teqqareḍ i congelé. Yemmut Bouteflika, Saïd Bouteflika. Yemmut Bouteflika, Saïd Bouteflika. Service après-vente à Bouteflika, azul fell-awen. Est-ce que c'est normal? C'est pas normal du tout. D acu a gma, acu c'est pas normal? Ini-d déjà d acu. Agi d acu? Oh! Ad tebnum lǧameɛ s 2 imelyaṛen n duṛu neɣ d acu? Ciṭaḥ la clinique wagi ad tbeddim la couche, le président n Samara. Ha? Est-ce que c'est normal? Wallah, c'est pas normal, ya ḥbibi. Justement, c'est pour ça i t-nceggeɛ à l'étranger. Bac ad idawi. Yesbek wallaɣ-is. Yesbek wallaɣ-is, Allah, yesbek wallaɣ-is. U yernu, asmi yella, wallah, asmi yella jeune ixdem. Mais tura, meqqer, iḍal de grâce, iḍal de grâce, iḍal de grâce, iḍal de grâce, iḍal de grâce.